se kúpil Adidasku, kukajce. Kajce. Tá, Ciri, mám ponožku. Uju, co robicie? Co robím? More, nie ciskaj mnie. Jak to mám cickať? Cej. No. More, ne? Ja neznám tu kajko na digom sebe leží. Boli me hlava, more. A digalší. You know speak English? Co? You know speak English? Jakam English? You know me. Ty się jak wolasz, More? Lekwa. Niecinku. Nie. More. No tyś... Co? Prawda. Dal ci tak to baterku, ci co? To ja dał do rycy mojej żeny. A nie żena ci dala co Ona mi napiski. dala na kobasu salamu. Jakie by ci dala napiski, More, to by się normalnie... Wszystkie by to było fajnie. A jak się lizie? Tak się lizie jak malinowka. Ale Łukasz. To nie może ukazywać na luft. Ale Łukasz był taki dobry. To len budzanty ukazują tak. Coś, ja z panu ukazał z języką. A to może mieć trucy zjedł swój język do zadku. Akože mój język chcesz trucić do... Jakie ma ponożki? Stringali. To są nowi za 2000 libre. Uff, to tu nie Ole. taki drahý. Ole, pochwal się, pochwal się. Musim cię pochwalić. Tam i tato... Kelo stala? O, 300 libre. Ty nie rytmus. Nie klamysz. Ja, Rytmus King of Pop. A jak, kelo się da za te počítať? Započítal som 2,5 milióna. To ty frajer. A za gaci? Za gači som dal 50 libre. Nie klamysz. Nie vecej. A dá sa mi bude... Ja si nie pamätaš, bo ty ściera pil. Powiedz więcej. Včera som pil. To vece musisz dać, bo ja kúkal 3000 stali. Znasz co powiedz... A co ty kupuješ, to ty, drahý človek, to tebe za vece predajú. Znasz co powiedz... Powiedz Nie? więcej. Nie, Powiedz więcej, więcej mi więcej. predajú. A odzinku jaku ste kupili? Čekajte, lebo toto už bar zlata. Ego Rytmus. Ale okazte, za kiedy ste kupili? Takže toto hodinky by si chceli. Takže to, za to ty hodinky som dal 10 000. To jaka značka? To je digitálka. Nie, ja vám poviem, ja znam jaka to tá. A je to... Ja znam jaka to tá, je takú malú moju, ja znam ako volá. Džuvaj, nie? Džuvaj bola predtým, keď mali cigáni to tie vši. Co ste jedli? A jedli sme také veľké vajca, znáte. Jaj, to dobre bolo. Je, big egg. Very big. Excuse me. What? Suck my dick. You smoking my dick. A to co to ja, to nerozumiem. You smoking my cock, my lollipop. I co, do piči vidzi gali by chceme.